Пӗлтӗр шута илнӗ преступленисен шучӗ пӗчӗкленнӗ, преступленисене уҫса парасси вара ӳснӗ. Анчах та ӳсӗрле йӗркене пӑсакансем чакман-ха. Кун пирки право йӗркин координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ ларӑва районсемпе хуласен администрацийӗн ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫул йӗрке хуралҫисем 12 000 преступление шута илнӗ. Ку 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 7% сахалрах. Преступленисене уҫса парасси 72% ҫитнӗ. Ӳсӗрле йӗркене пӑсакансемпе вара уйрӑммӑн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Преступлени тӑвасси уйрӑмах талӑкӗпех ӗҫлекен барсемпе клубсенче пулса иртет. Ҫавна май ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Унта депутатсем, общество ӗҫне хутшӑнакансем, тӗп хула администраци ертӳҫисем кӗреҫҫӗ. Тӑтӑшах каҫхи рейдсем ирттереҫҫӗ. Профилактика ӗҫне тивӗҫлӗ шайра туса пырсан та ҫул ҫитменнисем преступлени тӑвасси иртнӗ ҫул палӑрмаллах ӳснӗ. Ачасем наркотиксен серепине лекни кулянтарать. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский инкекрен сыхланма ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене тимлӗрех пулма сӗнчӗ. Профилактика ӗҫне малашне те пурнӑҫласа пымаллине, асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ.